तो अब कौन है पोएम इंग्लिश? आयशा अहमद, तुमने लिख के लाई हो? अपनी लिखी हुई है? अच्छा पढ़ो। ये वो लाहौर के मार्टिर्स के लिए। Labbaik ya Imamana. As the parents go to work, as the traffic moves steadily, as the children study at school, as the bird chirps its melody, life carries on as normal. No one knows what's ahead. The lives about to be sacrificed, the blood about to be shed. Devoted worshippers sit in two glowing shoals in a very different part of the world. As they bowed down in front of their Lord, a treacherous plan was being unfurled. The prayers are suddenly ripped apart, they're replaced by shouts and screams, and utter devastation is caused to the place that was once serene. O enemies of Islam, O enemies of humanity who lie, O enemies of Islam, O enemies of humanity who lie, you carry out these horrendous attacks, and in Islam's name, these rebellions you justify. So we ask you now, what do you hope to achieve? To perish in the depths of the hellfire, where for eternity you will grieve? We are equipped with Khilafat, we have our spiritual guide. We are equipped with Khilafat, we have our spiritual guide. Who do you have? No one to stand by you, no one who will take your side. Do you remember the time of our Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam? Do you remember his faithful devotees? The gruesome assaults they had to put up with, and how the believers were blessed with victories. Do you remember the time of our Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam? Do you remember his enemies' repulsive feats? How they stoned, hit, whipped, and persecuted, but how their plans met shameful defeats? Now we are reliving those times, that sad period in history, far beyond belief. But now the world knows which side you're on, so we are far from grief. For when horrific attacks like these occur, we have been blessed with the Sayyidina Bilal Fund, named after the man who carried our flag. His name will carry on shining brighter than the sun. So after you have been crushed, after this persecution's stifling heat, we will rejoice with our Prophet as the replenishing rain and the bloodied land will meet. The blood that was spilt that day, the blood that lay in pools, the blood that was spilt that day, the blood that lay in pools, will create a new generation who will outsmart you fools. Until that fateful day comes, we will obey our Khalifa in the face of adversity. Until that fateful day comes, we will obey our Khalifa in the face of adversity. We will sacrifice ourselves at the blink of his eye. Labbaik ya Imamana, Labbaik Sayyidi. अच्छा, माशाल्लाह, अच्छा। और ये कौन पढ़ रहा है? साहब तुम कहती हो पढ़ के आई हो मैनचेस्टर से? पहली 17 आयत याद हैं आपको सूरह बकरा की? सूरह अल-लहब याद है? कुरैश याद है? सत्रह आयतें किस किस को याद हैं पहली सूरह बकरा की? बाकी भी याद करें। 12 साल से ऊपर कौन कौन है? 12 से 13 साल, 12 और 13 साल के दरमियान, 13 से 14 साल के दरमियान, 14 से 15 साल। तुम किसी जगह भी नहीं हो? भट्ट साहब की बेटी हैं? 12 साल की हो? मैं ये पूछ रहा हूँ 12 से 13 साल कौन है? तुमने हाथ नहीं खड़ा किया। अच्छा, तो याद करो, सिलेबस पढ़ा करो अपना।
تاریخ اسلام کتنی آتی ہے تم لوگوں کو؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں کتنی دیر رہے تھے نبوت کے دعوے کے بعد؟ تو 13. اور مدینہ میں کتنی دیر رہے تھے وفات تک؟ نبوت کے بعد کتنی دیر زندہ رہے تھے، زندگی تھی آپ کی؟ 25 میں شادی ہوئی تھی حضرت خدیجہ سے. 23 سال. 23 میں سے 13 مکہ میں رہ گئے، باقی کتنے رہ گئے مدینہ کے سال؟ 10 رہ گئے نا. پھر ٹھیک. تم کس کی بیٹی ہو؟ طاہر احمد زاہد صاحب کی. طاہر احمد شاہد زاہد. اور خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ حدیث ہے نا، اس کا مطلب آتا ہے. تم سنا دو. تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. ٹھیک. سورہ بقرہ کی پہلی 5 آیتیں آتی ہیں؟ کس کو آتی ہیں؟ تو 8 سے 9 سال تک کا ہے اور جو تمہارے سے پوچھ رہا ہوں، 12 سے اوپر نہیں پوچھ رہا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بما بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. آگے والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ھم یوقنون اولئک علی ھدی من. ٹھیک ہے. اور حضرت مسیح علیہ السلام نے بیعت کب لی تھی، کس سال میں؟ 89 میں. 89 میں. اتنی نہیں باتیں نہیں پتہ تم لوگوں کو؟ پتہ تھا نا، بتایا کو نہیں. چلو السلام علیکم.